Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Ветерансен спорчӗ пирки калаҫма паян эпир спорт ветеранӗсен канашӗн ертӳҫине Василий Сергеевич Шоркина йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп сире. Сире те сунатӑп. Василий Сергеевич, эпир спортра ҫитӗнӳсем кӑтартакан ҫамрӑксене час-часах асӑнатпӑр, уйрӑмах массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче. Ҫав вӑхӑтрах аслӑ ӳсӗмри спортсменсене тимлӗх уйӑрсах каймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва хускатас терӗм паян. Калӑр-ха тархасшӑн, ветерансен канашӗнче миҫе ҫын тӑрать, мӗнле ӑмӑртусенче хутшӑнатӑр эсир? Йышлӑн, пӗлетӗп. Канашра пирӗн 13 ҫын. Тӗрлӗ ӑмӑртусем ирттеретпӗр. Эпир ӑмӑртусене ҫеҫ мар хутшӑнаҫҫӗ пирӗн ветерансем тата тӗрлӗ урӑх мероприятисенче пулаҫҫӗ. Ӑмӑртусем питӗ йышлӑ иртеҫҫӗ. Хӗлле те, ҫулла та. Халӗ уже пирӗн ҫуллахи сезон пуҫланчӗ. Сезон пуҫланчӗ. Эпир икӗ эрне каялла уҫрӑмӑр ҫак сезона. Мӗнле ӑмӑртупа? Хӗл ҫӑмӑл атлетикӑпа. Питӗ нумай ҫын пулчӗ, 350 ҫын пулчӗ унта. Пӗр ҫӗртре, ну, унта ветерансем ҫеҫ мар, ҫамрӑккисем те пулса. Хӗлле пирӗн 16 ӑмӑрту иртрӗ. Чисто республика шайӗпе иртекен ӑмӑртусем пулчӗҫ пирӗн. Унсӑр пуҫне пирӗн хӗлле футболпа вылярӗҫ ветерансем. Вӑтӑртан иртнисем, хӗрӗхрен, аллӑран, утмӑлтан иртнисем уйрӑммӑн тӑрӑшрӗҫ. Чупассипе, йӗлтӗрпе чупассипе уйрӑмах палӑраҫҫӗ пуль е урӑх тӗссенче те вӗсем хӑйсене кӑтартаҫҫӗ? Кӑтартаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ хӗлле, ҫулла пирӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Вара пирӗн пур тӗрлӗ енче спартакиада ирттереҫҫӗ те, пирӗн спартакиада пулать пенсионеров унте. Ҫамрӑккисен тоже спартакиада пулать. Вӗсен унта пилӗк енпе тӑрӑшас пулать. Чупас пулать. Сӗтел ҫинче вылякан мечӗкпе ӗнтӗ настольный теннис теҫҫӗ, ҫавӑнпа выляҫҫӗ. Вара персе те унта пӑхаҫҫӗ вӗсем. Чупаҫҫӗ те, ишеҫҫӗ те. Эсир 350 таран спортсмен пухӑнма пултарать пӗр ӑмӑртура терӗр. Мӗнлерех ӑмӑртусем пулса иртсе кар, ҫасӑнса тӑхӑр-ха, кӗскен те пулин. Икӗ эрне каялла пирӗн Контур завод патӗнчен 350 ҫын чупрӗҫ. Унта вӗсем 5 километр, 10 километр и тата полумарафон дистанцине чупрӗҫ. Унта пулчӗҫ ҫамрӑккисем те, ваттисем те. Ҫамрӑккисем миҫере вӗсем? Ҫамрӑккисем икӗ ҫултисем те пулчӗҫ унта. Асли, чи асли пулчӗ пирӗн 79 ҫулта, вӑл Шумилов Николай Александрович. Кунта эсир халь пӗчӗккисене асӑнтӑр. Каласшӑнччӗ ӗнтӗ, аслӑ ӳсӗмри ҫынсем тивӗҫлӗ канӑва тухнине кура мар, вӗсем спортпа туслӑ, унсӑр пуҫне тата пӗчӗккисене явӑҫтараҫҫӗ тесе. Тӗрӗс-и? Тӗрӗс, питӗ тӗрӗс. Нумай ун пеккисем? Нумай, питӗ нумай ун пеккисем. Футбол выляма килеҫҫӗ пирӗн стадиона. Хӑйсене, хӑйсемпе вӗсем хӑйсене ачисене илсе пыраҫҫӗ, мӑнукӗсене илсе пыраҫҫӗ. Чупнӑ чухне те, ишнӗ чухне те пурте вӗсем вӗсемшӗн, конечно, пӗлтерӗшлӗ. Да, ҫавӑн пек. Эпир ыйтатпӑр, ветерансен спорчӗ мӗне валли кирлӗ тесе. Халь эсир мана тӳрех хурав патӑр апла пулсассӑн. Ветерансен спорчӗ кирлӗ вӑл хӑйне формӑра тытма, вӗсен тӗслӗх кӑтартма ҫамрӑксене. Тата вӗсем нумайрах ҫул пурӑнас килет. Ӑмӑртусенче хутшӑнсан вӑл тӑрӑшать тата нумайрах тӑрӑшать. Ҫавӑн пек ҫынсем нумайрах пулмалла республикӑра. Халӑх сывлӑхлӑрах пулать. Генофонд енчен калатӑм ӗнтӗ ҫапла-и? Сывлӑхлӑрах. Мӗншӗн тесессӗн ветерансен спортӗнче унта 35-рен пуҫласа йышӑнаҫҫӗ. Тӗрӗсех калатӑп-и? 35-рен пуҫласа вӗсем ушкӑн ҫине пайлаҫҫӗ вӗсене. Кашни пилӗк ҫул ушкӑнӗ хӑйсен хушшинче ӑмӑртаҫҫӗ. ӑмӑртаҫҫӗ. Вара хӑш-пӗр пирӗн спорт енӗсем пур. Акватлон, дуатлон, шывра ишессипе вӗсем 25 ҫултан хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен 25 ҫул, 25-пе 29-мӗш ҫулччен, вара вӑтӑрпа 34 ҫулччен ӑмӑртаҫҫӗ. Нумаях пулмасть эсир Хусана ҫаврӑнса килтӗр. Ҫак ӑмӑрту пирки каласа пар-ха тӗплӗнрех. Хусанта ултӑ миль чупассипе ӑмӑрту ирттернӗ. Пирӗн Чӑваш Республикин команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ унта. Тата пулать соревновани ӑмӑртусем Хусанта. Унта та хутшӑнатпӑр эпир. Самарӑна каятпӑр. Пирӗн команда каять, чӑваш команди. Каять Саратова, Пензӑна, Тулуна кайса, Саранскине, Ульяновскине кӑҫал даже ҫулла каятпӑр, ҫул каймалла пирӗн. Ҫӑмӑл атлетсен пенсионерӗсем пӗрмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ пӗрмаях уже иккӗмӗш ҫул пӗрмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ Россия, пӗтӗм Российӑпе. Пире ҫитекенни ҫук Российӑра. Пирӗн рекатлетсене, ветерансене. Пур енчен те ытти ушкӑнрисем, ҫулти ушкӑнрисем те пирӗн лайӑхрах ӑмӑртаҫҫӗ. 2016 ҫулта пирӗн патӑрта пулчӗ чемпионат России ӑмӑрту легкоатлетикӑпа. Пирӗн иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ Мускав хыҫҫӑн. Кайран Челябинске те пулчӗ, иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Пур ҫӗртре те пирӗн спортсменсем лайӑхрах. Вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Вӑрттӑнлӑхӗ пирӗн питӗ хастар чӑваш спортсменӗсем, чӑваш ҫыннисем. Тата вӗсем пултаруллӑрах. Темшӗн пултарулӑх пӗлместӗп те. Вӑйлӑрах ӗнтӗ. Вӑйлӑрах пирӗн вӗсем. Калӑр-ха мана тӑрӑхасшӑн, сирӗн пата килекенсем вӗсем малтанах спортра пулнӑ ҫынсем е пач кӗтмен ҫӗртен, калӑпӑр, урӑх енчен килнӗ ҫынсем пулаҫҫӗ-и? Тӗрлӗрен пур. Хӑш-пӗрисем нумай пулмасть пӗтернӗ вӗсем мӑртса. Ҫамрӑксен хушшинче халь пирӗн патӑрта ӑмӑртаҫҫӗ ветерансен хушшинче. Ӳсӗмӗпе куҫса килеҫҫӗ. Ҫула ҫитнӗ те Яши хӑвӑра пулчӗ пирӗн первенство и чемпионат легкой легкой атлетики пулчӗ пирӗн иртнӗ эрнере шӑматкун. Вара ҫавӑнта пирӗн 35-рен иртнисем ҫамрӑккисенчен те лайӑхрах чупса тухрӗҫ хӑш-пӗрисем. 40-рен иртнисем те ҫамрӑксенчен лайӑхрах чупрӗҫ. Ун пек тӗслӗхсем пур. Калӑпӑр, спортпа ку таранччен пӗрре те ҫыхӑнман ҫынсем килеҫҫӗ сирӗн пата? Ун пеккисем те пур. Ун пеккисем нумай. Вара хӑш-пӗрисем лайӑхрах результатсем кӑтартма пуҫларӗҫ нумайӑшӗ. Ҫамрӑккисем те пур. Мӗне валли килеҫҫӗ вӗсем сирӗн пата? Мӗн шыраса килеҫҫӗ? Мӗн шыраса килеҫҫӗ? Вӗсем хутшӑнасшӑн. Пирӗн праздник пек иртет. Пӗтӗмпе ҫав ӑмӑртусем праздник пек иртет. Пирӗн артистсем те пулаҫҫӗ пирӗн патӑрта. Апат та ҫиетпӗр пӗрле, чей те ӗҫетпӗр. Вара юрлатпӑр та, ташлатпӑр та. Пулать ҫам пек пирӗн нумай ӑмӑртусем. Спорт уявӗсем. Питӗ лайӑх уяв пек иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн патрах ытларах килеҫҫӗ. Вузаккӑртисем те пирӗнпе халӗ хутшӑнасшӑн. Вузаккӑртисем ыйтаҫҫӗ, пирӗн патӑрта хутшӑнма юрать-и тесе ыйтаҫҫӗ. Хӑйсем патӗнче ӑмӑртма никам та ҫук-им? Пур вӗсен, вӗсем хӑйсем те ӑмӑртаҫҫӗ. Но пирӗн патӑрта та ӑмӑртасшӑн. Вӗсене эпир хутшӑнтаратпӑр, чармастпӑр. Апла пулсан сирӗн ватти те, вӗтти те пӗрле пӗтӗҫсе ӑмӑртать. Пӗрле пулать, ага. Нумайрах, конечно, пирӗн ветерансем сакӑр ҫултан, ҫултан иртнисем те нумай. Эсир ҫӑмӑл атлетсене ырӑпа асӑнтӑр тата урӑх тӗсри спортсменсем пирки каласа хӑварӑр-ха. Нумай пирӗн ытти тӗслӗхсем футболпа, волейболпа, та ҫавӑн пекех пирӗн патӑрта кунта хула тулашӗнче, районсенче ирттереҫҫӗ. Футбол пирӗн 40, 30-тан иртнисем, 40-рен, 50-ран, 60-тан иртнисем. Хӗлле те ӑмӑртаҫҫӗ вӗсем, ҫулла та ӑмӑртаҫҫӗ, волейболпа та ҫавӑн пекех. Ытти регионсене те каяҫҫӗ, вӗсене эпир яратпӑр ытти районсене, ытти регионсене ӑмӑртма. Вара пирӗн настольный тенниспа питӗ лайӑх выляҫҫӗ, ишеҫҫӗ, спартакиадӑсенче хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ нумай пирӗн ветерансем хутшӑнаҫҫӗ. Спорт ветеранӗсен канашӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ пулӗ-ха вӑл? Шупашкарта. Министерство, спорт министерстви ҫумӗнче. Спорт министерстви ҫумӗнче. Да. А районсенче вара? Районсенче вӗсем управление физкультуры и спорта или же администраци ҫумӗнче. Василий Сергеевич, эпӗ ланнӑ тӑрӑх спорт ветеранӗсен канашӗ вӑл 2014 ҫулта йӗркеленнӗ. Паян 2018 ҫул, тӑватӑ ҫулта эсир питӗ пысӑк утӑмсем тума ӗлкернӗ. Эпир ҫакна ӑнланса илтӗмӗр сирӗн калаҫуран. Малалла мӗн тӑвасшӑн, мӗн патне ӑнтӑлатӑр, калӑр? Малла пирӗн ӳсӗмсем, ӗмӗтсем нумай. Пире спорт министерстви пирӗн пирӗн умӗнче унта лартать нумай ыйтусем. Вӗсене эпир шутлатпӑр, вӗсене эпир татса паратпӑр. Татса паратпӑр. Мӗнле ӑмӑртусенче хутшӑнасшӑн эсир? Нумай пирӗн 15-16 тӗс енпе ӑмӑртаҫҫӗ пирӗн ветерансем. Пирӗн календарь пур, нумай, нумай енпе. Пирӗн каймалла. И Новосибирскине кӑҫал каймалла, и Калугӑна, и Саранскине каймалла. Нумай енсене. Анапӑна каяҫҫӗ пирӗн час-часах волейболистсем. Мӗнле укҫапа каяҫҫӗ? Спортсменсем хӑйсен кӗсйинчен кӑларса хураҫҫӗ, министерство пулӑшать, мӗнле татса пыратӑр? Министерство пулӑшать, пире парать, автобус парать хӑш-пӗр чухне. Вара хамӑрта пуҫтаратпӑр пӑртак, пӗрле пӗтӗм тӗнчипе пуҫтарӑнса эпир ӗҫсене тӑватпӑр. Ӑнланмалла. Ку ытларах чун киленӗҫ ӗнтӗ вӑл спорт ветерансен спорчӗ. Ҫавӑн пек. Василий Сергеевич, сывӑ ӳт кӗлеткере тӗвӗленекен чун киленӗҫне, киленӗҫӗпе пӗрлех эсир ҫӗршыва та пархатар кӳретӗр. Ҫакӑншӑн тав сӑмахӗ калас килет. Малалла та пысӑк утӑмсем тумалла пултӑрччӗ. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем сире аса илтеретӗп. Пирӗн паян спорт ветеранӗсен канашӗн ертӳҫи Василий Сергеевич Шоркин пулчӗ хӑнара. Эпир ветерансен спорчӗ пирки калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.